sont paralitico cherchaient à le faire entrer sul lettino. et à les placer sous ses regards. 18. Volevano farlo entrare e portarlo davanti a Gesù. Verset 19. Versetto Comme ils ne 19. savaient par où l'introduire à cause de la foule, Come non sapevano come introdurlo a causa della folla, ils montèrent sur le toit salirono sul tetto et le descendirent par une ouverture e lo scesero da un'apertura avec son lit col suo letto au milieu in mezzo, de l'ensemble devant Jésus. in mezzo all'assemblea davanti a Gesù. Voyant leur foi, Vedendo la loro fede, Jésus dit, Gesù disse: homme, tes péchés te sont pardonnés. Uomo, i tuoi peccati ti sono perdonati. Les scribes et les pharisiens se mirent à raisonner et à dire, I scribi e i farisei si misero a ragionare qui est celui qui profère les blasphèmes? e chi è colui che proferisce blasfemi? Qui peut pardonner les péchés si ce n'est Dieu seul? Chi può perdonare i peccati se non è solo Dio solo? Jésus, connaissant leurs pensées, Gesù, conoscendo i loro prit la pensieri, parole et leur dit, prese la parola e le disse: quelles pensées avez-vous dans vos cœurs? che pensieri avete voi nei vostri cuori? Lequel est le plus aisé de dire tes péchés te sont pardonnés? È più facile dire che i tuoi peccati ti sono perdonati Ou de dire lève-toi et marche? o dire alzati e cammina? Or, afin que vous sachiez que le Fils de l'homme a sur la terre le pouvoir de pardonner les péchés, Affinché sappiate che il figlio dell'uomo ha il potere sulla terra di perdonare i je peccati. te l'ordonne, dit-il au paralytique, Ti ordino, disse al paralitico, lève-toi, alzati, prends ton lit prendi il tuo et letto va dans ta maison. e vai a casa tua. Lève-toi, Alzati, prends ton lit prendi il tuo et letto va dans ta maison. e vai a casa tua. Et à l'instant, il se leva E all'istante si à alzò leur présence in loro et presenza prit le lit sur lequel il était couché e prese il letto sul quale era sdraiato et s'en alla dans sa maison glorifiant Dieu. e se ne andò a casa sua glorificando Dio. Tous étaient dans l'étonnement Tutti furono pieni di et stupore glorifiaient Dieu, e innalzarono lode a Dio, remplis de crainte. pieni di temore, Il disait, e dicevano: nous avons vu aujourd'hui des choses étranges. oggi abbiamo visto cose meravigliose. Alléluia. Amen. Les choses étranges. Meravigliose. Cose Amen. Amen. Ce que les hommes appellent les choses étranges, Quelle che gli uomini chiamano cose, diciamo, strane, alléluia, ce n'est que la foi contre la foi. è solo fede contro la fede. Nous sommes dans la foi, Siamo dans notre nella enseignement. fede. Par la grâce de Dieu, on va aller de l'avant. Andiamo avanti con questo Alleluia. insegnamento sulla fede. Donc, il dit, les gens ont dit, Hanno detto, le persone nous avons vu aujourd'hui hanno detto, noi abbiamo visto les oggi choses étranges. delle cose strane. Alléluia. Donc, les gens ont déclaré, Le persone hanno dichiarato, qu'est-ce qu'ils ont vu d'étrange? cosa hanno visto di Ils ont strano? vu un paralytique d'un côté Hanno visto il paralitico da una parte qui ne marchait pas. che non camminava, Il était venu era venuto apporté par 4 personnes. portato da 4 persone. On a vu comment ses amis étaient en train de faire le toit de cette maison. Hanno visto come i loro amici l'hanno fatto scendere dal tetto. D'un côté, c'est les paralytiques qu'on vit. Da una parte hanno visto il paralitico Et de l'autre côté, ça pas ce qui s'est passé. e dall'altra parte non si sa cosa è successo. Mais ils ont vu seulement les mêmes paralytiques qui sortent de la porte. Hanno visto solo che il paralitico che usciva dalla La porta. même porte qui était bloquée pour rentrer. La stessa porta che era stata bloccata La per même entrare. porte qu'on a dit que c'était impossible, il y a une foule de personnes. La stessa porta che non poteva entrare per la folla della Mais persona. lorsque Jésus a dit à cet homme, Ma quando Gesù ha detto a questo uomo, prends ton lit, prendi il tuo il letto, dit lève-toi, alzati, prends ton lit, prendi il tuo il n'a pas dit letto. marcher. Non ha detto Il cammina, a dit va dans ta maison. ha detto vai a casa tua. Alléluia. Mais la Bible dit ceci, ce Mais qui est important par rapport à cet enseignement que nous sommes en train de La faire. Bibbia dice, questo è importante per il rapporto all'insegnamento che stiamo La facendo. foi, c'est l'assurance La fede, la sicurezza des choses qu'on espère. delle cose che speriamo. Sans l'espérance, Senza la speranza, la foi n'existe pas. la fede non esiste. Sans Jésus, Senza Gesù, cet homme n'allait pas guérir. questo uomo non poteva guarire. Sans cet homme, Senza questo Jésus uomo, n'allait pas guérir. Gesù non guariva.
Donc tous les deux doivent être là. Tutte e due dovevano essere lì. Aujourd'hui, nous avons vu les choses étranges. Oggi abbiamo visto delle cose strane. Les choses étranges Le cose strane se sont réalisées si sono realizzate à l'apport de deux personnes. in rapporto a due persone. C'est l'encontre de Dieu qui vient È l'incontro di Dio che pour viene rencontrer l'homme en cours de chemin. per incontrare l'uomo alla strada, Oh, Dio nel è cammino. Ora il Dio è un Dio di spirito. On ne peut pas le voir, Non lo si può mais vedere, on le voit au travers de Jésus. ma lo si vede attraverso Gesù. Oh, au moment où nous parlons, Nel momento che stiamo dans la parlando, lecture, Jésus était là. nella lettura Gesù era Mais lì, dans les moments où nous parlons, ma nel momento che stiamo Jésus parlando, n'est pas là. Gesù non era lì. Notre intercession, La nostra intercessione, intersection, intersection, pas intercession. Intersection, c'est deux ensembles dans la mathématique qui se croisent di queste et due ce qui se trouve au milieu. di queste due cose in matematica Voilà. che si incontrano e di Donc les quello che si rencontres trova de lì. l'homme naturel L'incontro dell'uomo naturale et de Dieu e di Dio provoque toujours les choses étranges. provoca sempre delle cose Et la strane. base de ce qui provoque les choses étranges, La base di quello che provoca le C'est la cose foi. strane è la fede. la foi de Jésus à son Père La fede di Gesù nel suo et padre la foi de cet homme è la fede di quest'uomo et de ses amis. e dei suoi amici. En fait, si on regarde très bien, Se guardiamo bene, nous parlons souvent de ces quatre amis. parliamo spesso di questi quattro amici, Là, parce qu'en fait, lui ne pouvait pas marcher. perché lui non poteva camminare. Et on pense même, peut-être qu'il ne savait même pas que c'était à cause du péché. Non so, magari era a causa dei peccati. Donc cet homme était paralysé, Quest'uomo era il est paralizzato, tombé malade è caduto à malato cause de péché. a causa dei peccati. Jésus n'a pas spécifié quel genre de péché. Gesù non ha specificato che genere Mais di je suis là pour peccati. te dire, Ma sono qui per dirti, ta foi la tua fede peut faire en sorte que può fare in modo che Jésus peut te pardonner. Gesù può perdonarti. On reçoit tout par la foi. Ora ricevi tutto Les per pardons des fede, péchés, perdono dei on peccati, les reçoit aussi par la lo foi. riceve anche per fede, Parce que Dieu sait. perché Dio sa. La Bible nous dit dans Isaïe que 59, dice in la Isaia main de 59, Dieu n'est pas trop courte pour sauver, La mano di Dio non è troppo corta per ni salvare, ses oreilles sourdes pour entendre. né i suoi orecchi sordi per Mais ce sont sentire, nos péchés qui nous empêchent. ma sono i nostri peccati che ci Donc impediscono. le diable sait très bien que ce sont les Il péchés diavolo sa molto bene che sono i qui peuvent peccati empêcher ces gens de recevoir la che réponse. possono impedire a quest'uomo di ricevere la Donc, risposta. il va s'organiser à tel point que, Si organizza a tal punto che, comme Pakalukas venait de dire, come Baccalucos ha appena detto, il y a des choses qui passent dans la tête. sono delle cose che Des passano fois, on nella ne pêche testa. pas. Le volte non On ne va pecchiamo, pas avec le mari de notre, une femme de non si notre. va con la moglie o il marito di un altro, On ne fume pas les non chanvres, si on n'est pas dans la fuma, drogue, non si dans la fuma, prostitution. non si ha droga, né On ne prostituzione, vole pas. non si ruba. Et le diable, c'est très bien là, il ne peut pas nous prendre. E il diavolo sa molto bene che lì non si Mais può il rentre dans nos prendere, pensées. ma entra nei nostri C'est ça le pensieri. champ de bataille. Quello è il campo di battaglia. Et quand nos pensées E quando i nostri ne pensieri sont pas en corrélation avec la pensée de Dieu, non sono in correlazione con i Nous pensieri di Dio, noi pecchiamo. quand nous pensons les choses, Quando noi pensiamo alle cose à force de penser les e a choses, forza di pensare cela alle devient une cose, image. questo diventa Et le diable immagine. donne une force à cette image. E il diavolo dà una forza a questa Et immagine. cela crée des E embouteillages. questo crea degli ingorghi, dei intoppi, Embouteillages afin que nous puissions recevoir. intoppi affinché noi possiamo ricevere. Bref, Brevemente, cet homme a été introduit quest'uomo è stato introdotto parce qu'il n'y avait pas de place. perché non c'era posto, Il n'y avait pas le moyen de rentrer. non poteva entrare. La foule était nombreuse. E la folla era numerosa. Mais la Bible dit, Ma la Bibbia dice, ces gens ont fait quelque chose. queste persone hanno fatto qualcosa. Ils ont ouvert les toits. Hanno Di maison. hanno aperto il tetto di quella casa. La maison que vous ne connaissez pas. La casa che voi non conoscete. Donc la foi, La fede ça fait partie des choses étranges. fa parte delle cose strane. C'est ça qui est à la base des choses È étranges. quella che è la base delle cose La foi strane. peut te pousser de faire des choses La fede ti può spingere a fare delle que tu ne cose comprends che pas. tu non capisci, non Un riesci a homme comprendere. saisi par la foi, Un uomo preso dalla il peut faire fede des choses può fare delle cose seulement parce qu'il est dicté solo perché è stato dettato et conduit e condotto par le Saint-Esprit. dallo Spirito Santo. Alléluia. Parce que la foi réelle, Perché la fede reale, la foi vivante, la fede ne vivente, peut être que conduite par le Saint-Esprit. può essere condotta solo dallo Spirito Santo. Pour aller jusqu'au point d'enlever les toits d'une personne Per arrivare fino al punto di togliere et être le sûr pietre dal tetto di una casa que si notre ami arrive à la Un'altra face de persona. Jésus, bisogna essere sicuri che se, Jésus va le guérir. che se il nostro amico arriva ai piedi di Gesù, Gesù lo guarirà. Parmi les choses étranges, Tra le cose strane, la foi est la base. la fede è la base.
La foi et la détermination. La fede e la determinazione. Donc, ils avaient la détermination. Avevano la La determinazione. foi t'amène La fede ti à la porta détermination. nella Ça, tu es determinazione. déterminé Quando sei à determinato recevoir la a réponse. ricevere la risposta, Tout le reste, ça ne t'intéresse tutto il pas. resto non ti interessa più. La foule qui m'empêche. La folla che mi En impedisce fait, ils étaient déjà là avant. erano già lì Je ne prima peux rien faire. e non potevano fare Donc, il niente. fait les trous devant. Allora hanno fatto il buco sul Ils avaient tetto. l'assurance Avevano la sicurezza que si cet homme arrive devant Jésus, se quest'uomo arriva davanti a quels que Gesù, soient les problèmes, qualsiasi può essere il Jésus va problema, résoudre ça. Gesù lo avrebbe risolto. Le problème en est que Il problema è nous nous che promenons avec les choses étranges. Nous promenons. noi andiamo, Nous avons noi abbiamo les réserves le riserve des di choses di étranges, cose strane, qui est la foi, che è la fede, mais nous vivons une vie normale. ma viviamo una vita normale. Alors que nous devons produire les étranges. Allora che dobbiamo Les choses étranges produrre le cose devaient strane. être notre monde. Le cose strane deve essere Ça veut dire que il les gens nostro doivent mondo. être étonnés toujours. Le persone devono essere stupite Mais sempre. comment se fait-il que Come succede che nous avons cru vraiment mourir? noi avevamo creduto di morire? Nous avons cru passer. Abbiamo Nous avons cru qu'il est passé. creduto che era Cette passato. fois-ci, il a reçu un coup. Questa volta ha ricevuto un Il ne va colpo plus se révéler et e réveiller. non si sveglierà più. Mais tout d'un coup, on te voit Ma tutto a un tratto si sortir vede avec uscire, ton lit. uscire col suo letto. Alléluia. On te voit sortir avec ton lit. Lo vedono uscire E col suo marcher. letto e camminava. Alors, tout le monde dans ce texte, Tutti in questo nous testo sommes concentrés noi siamo à avoir la concentrati foi de 4 personnes. avere la fede di quelle Mais quattro ce que persone. nous oublions, Ma quello che le dimentichiamo, paralytique lui-même, il paralitico lui aveva stesso aussi la foi. aveva anche lui la fede. même s'il était dans le péché, Anche se era nel peccato, tu peux être dans le péché, può essere nel mais peccato, quelqu'un qui est dans le péché, mais il a la foi. ma qualcuno che ha peccato può avere Je la fede. t'amène aujourd'hui Ti porto oggi dans cette dimension. in questa Quels dimensione. que soient tes problèmes, Qualsiasi può essere i tuoi et problemi, la foi abbi la que Jésus fede peut résoudre ça. che Gesù può risolvere Parce que la questo. question que les pharisiens ont posée, Perché la domanda che i qui farisei hanno est fatto, celui-ci chi è qui costui pardonne le che péché? perdona i Donc peccati? pour les pharisiens Per i et farisei les scribes, e i scribi, le grand problème, il gran ce n'était problema pas le miracle. non era il Parce que le miracolo. miracle, tout le monde peut le faire. Perché il miracolo tutti Ils ont possono entendu farlo. les miracles. Hanno sentito parlare Les di Élie et miracoli. les Élisée. Elia, Eliseo, Le Moïse, tous ces le gens ont fait des Mosè, miracles. e tutte queste Ce n'est persone pas hanno le fatto miracoli. problème. Non era il loro Mais problema. aucun de ces prophètes Ma nessuno di questi a profeti pardonné le péché. ha perdonato i Parce qu'ils peccati. savent que le péché, Perché sanno che il c'est seulement peccato Dieu qui les pardonne. solo Dio che può perdonarlo. Si seulement Dieu qui pardonne le péché, Solo Dio che perdona i ça veut peccati. dire que Vuol dire c'est che Dieu qui est le propriétaire privé è de Dio ces che domaines. è proprietario privato E di tutto questo Israele lo campo. savait. E tutto Israele lo sapeva. Aucun prophète n'a pardonné le péché. Nessun profeta ha perdonato i peccati. Mais c'est Jésus qui a reçu ce mandat. Ma è Gesù che ha ricevuto questo mandato. Et après cela, il nous a donné cela. E dopo questo ci ha dato a noi questo. Alléluia. Donc cela veut dire quoi? Cosa vuol Le dire? péché ne doit pas rester. Aujourd'hui, je parle de la foi, les choses étranges, Parlo della fede e delle cose mais je les strane, mets dans le même chemin de ceux qui les empêchent. ma metto sulla stessa strada di quelli che impediscono questo. On entend moins parler de péché ces derniers temps. Si sente parlare meno di peccati in questi ultimi Mais on tempi, parle de beaucoup de ma choses. si parla di tante Mais le cose. Saint-Esprit nous Ma convainc. lo Spirito Santo ci Quand tu convince. pêches, Quando tu le pecchi, Saint-Esprit dit que tu as fait du lo mal. Spirito Santo ti può dire hai fatto male. Et si tu pêches, E se tu pecchi, le Saint-Esprit ne te parle pas, e lo Spirito Santo non ti c'est parla, que tu n'es plus enfant légitime. vuol dire che tu non sei più figlio legittimo. Les filles ou les fils et les filles légitimes, I figli e le figlie dès qu'il legittimi, fait le mal, quando fanno il il n'a pas male, la paix. non hanno più la Jusqu'à pace, ce qu'il règle cette histoire. fino a che regolano questa Ça, situazione. c'est la fille ou le fils de Questa è Dieu. la figlia e il figlio di Dio. Amen. Parce que le péché Perché il peccato peut te paralyser può paralizzarti spirituellement, spiritualmente, physiquement, fisicamente, financièrement, et dans tous les e domaines. in tutti i campi. Et le diable sait ça. E il diavolo lo Or, sa. au-delà de ça, Ora, al di là di la questo, base des choses étranges, la la base, base delle cose strane sont au-dedans de nous. sono dentro di C'est-à-dire que noi. tu as la foi. Vuol dire che tu hai la Cette fede. mesure de foi qu'on a parlé l'autre Questa fois. misura di fede che abbiamo È parlato l'altra au-dedans de toi. volta, che è dentro di noi. Et dans ce texte, In questo testo, la Bible dit, la Bibbia dice, quand l'homme descend, quando l'uomo è sceso, il est descendu, Jésus a vu leur foi. Gesù ha visto la loro fede, A vu leur ha foi. visto la loro La fede, foi de ceux qui ont descendu. la fede di quelli che l'hanno fatto Il scendere. regarde l'homme E maintenant. guarda adesso l'uomo Il lui dit, e dice, tes péchés i tuoi te peccati sont ti pardonnés. sono perdonati. Alléluia. Donc, le problème de cet Il homme, problema di quest'uomo
Ce n'était pas ses offrandes. non erano le sue offerte, Ce n'était pas de ne pas aller à l'église. non era di non andare in chiesa, On ne sait pas si il est toujours à l'église. non si sapeva se era sempre in chiesa. Mais le problème de cet homme, c'était le péché. Ma il problema di questo uomo era il Mais Jésus, peccato. ayant fixé ses Ma regards, Gesù ha fissato il dit, negli tes occhi, péchés te ha sont detto, i tuoi pardonnés. peccati ti sono perdonati. Cet homme a cru. Questo uomo ha creduto Parce qu'il savait perché sapeva son problème. il suo problema, C'était le péché. che era il peccato. Alléluia. Son problème, Il c'était le suo péché. problema era il peccato. C'est différent avec l'aveugle È diverso, dans Jean chapitre è 9. diverso dal cieco, si parla in Giovanni Chapitre 9. capitolo 9. L'aveugle, Quel cieco il est né comme ça. è nato così, Est né aveugle. era nato Mais cieco, réservé pour un rendez-vous divin. Ce qu'on parlait le vendredi, je crois. ma riservato per rendez-vous divin. un appuntamento divino. Il y a des situations Ci sono delle que situazioni Dieu permet lui-même che Dio permette lui pour un stesso rendez-vous divin. per un appuntamento Toi-même, tu divino. n'as pas l'explication. Ma tu non hai neanche la Tu ne sais spiegazione, pas comment expliquer. tu non sai come spiegare Cette histoire, questa storia, cette maladie, questa malattia, ce problème, questo problema. ça vient d'où? Viene da J'ai dove? prié, Ho pas pregato de réponse. e non c'è Mais ce risposta. problème-là Ma quel a un problema rendez-vous divin. ha un appuntamento Il divino. attend Jésus. Aspetta Un Gesù jour J, un giorno afin que G Dieu se glorifie. affinché Dio si glorifichi. Mais au-delà de tout Al di problème, là di tutti i il y a problemi toujours un rendez-vous divin. c'è sempre un appuntamento divino. Laisse-moi te dire, au-delà de tous les problèmes, Al di là di tutti i il y a problemi toujours un rendez-vous c'è divin. sempre un appuntamento Tu divino. peux créer Tu puoi un gridare, rendez-vous divin. tu puoi creare il tuo appuntamento Tu peux divino, provoquer tu puoi ton provocare rendez-vous divin. il tuo appuntamento divino. La femme aux pertes de sang, La donna con la perdita di sangue, elle a provoqué son rendez-vous lei ha divin. provocato il suo appuntamento divino. Ayant parti par tous les È médecins, andata da tutti i pas de medici, guérison. non aveva Et guarigione. ce jour-là, Jésus n'était pas venu pour elle. E quel giorno lì Gesù non era Mais venuto per elle se lei, disait en ma elle-même. lei si diceva in lei Nous stessa. arriverons, ça c'est une partie de la foi. Questa La è foi parle. la fede parla. Elle se disait en Lei elle-même. si diceva in lei stessa. Si seulement je touche Se le io bord de son vêtement. solo arrivo a toccare il bordo del Je suo serai vestito, guérie. sarò guarita. Personne ne l'a dit ça. Nessuno le aveva detto Elle questo. s'est créée. Lei si è creata. La foi La fraye les chemins. fede, la fede Fraye les chemins. apre la strada, Même si elle est toi, anche se c'è il tetto. la foi a frayé les chemins. La fede ha aperto la strada. Alléluia. Est-ce que vous voyez cela? Vedete questo? La foi a frayé La les chemins. fede ha aperto la Il y avait pas un cammino. chemin, Non c'era un cammino, una Mais la strada, foi a frayé un chemin. ma la fede ha fatto un Pour cette cammino femme, per questa elle donna. est venue de derrière. Lei è venuta dietro Elle a Gesù. affronté la foule. Lei ha affrontato la Elle est folla, passée au milieu de la foule. è passata in mezzo alla Ce qui folla, était interdit pour elle. quello che era proibito per Elle est lei. rentrée. Lei è entrata, Elle a percé la ceinture maintenant de disciples. lei è passata oltre la cintura dei Et discepoli. déjà, il a passé toute la foule. Aveva già passato prima tutta la folla. Imaginez quand Jésus passait. Immaginate quando Gesù Ce n'était pas passava. 10 personnes qui le suivaient. Non erano 10 persone che lo Déjà, ses seguivano, disciples. già i suoi Et les discepoli femmes qui le e suivaient. le donne che lo seguivano. Sans compter ceux qui venaient maintenant, l'engouement de cela. Senza contare quel che si Mais cette univano. femme s'est frayé les chemins. Ma questa donna si è fatta Les una choses strada, étranges. le cose strane. La base, c'est la foi de ces choses La étranges. base è la fede di queste cose strane. Et cette foi-là, E questa fede fraye les chemins apre un là où il n'y a cammino pas de chemin. dove non c'è una strada, un Elle est cammino. arrivée jusqu'à toucher Jésus. Lei è arrivata fino a toccare Gesù. Elle était déterminée. Lei era determinata. La foi est La déterminée. fede è determinata. La foi est La déterminée. fede è Elle est determinata. déterminée. È Comme ces determinata 4 hommes come déterminés. questi 4 uomini erano determinati. Jésus dit à cet homme, Gesù ha detto a questo tes uomo, péchés, i tuoi Ti peccati sono perdonati. ti sono perdonati. prends ton lit, Prendi il tuo letto, lève-toi. alzati, Il dit, lève-toi, alzati, prends ton lit, prendi il tuo va dans ta letto, maison. vai a casa tua. Jésus lui dit, va dans ta maison. Gesù ha detto vai a Avant casa qu'il n'y a tua. pas d'espace à la porte. Allora che non c'era spazio alla porta. Il dit, va dans ta maison. Dice vai a casa tua. Il n'y a pas de l'espace. Non c'era Il spazio. a vu comment on l'a fait descendre. Ha visto come l'hanno Donc fatto c'est comme si scendere. cet homme monte encore là et puis on va te dire E non. come da dire a questo uomo, non poteva dire a questo uomo sali ancora sul tetto e Lui vai, ne s'est vai. pas préoccupé. Lui non si è preoccupato. La Bible dit- La Bibbia dice, Quand il a dit à cet homme, quando ha detto a cet homme quest'uomo, n'était pas guéri tout de suite, quest'uomo non era guarito subito, mais il a agi par ma ha obéissance. agito per La obbedienza. foi de cet La homme, fede di questo de uomo ses amis, e dei suoi et la amici foi de Jésus, e la fede di Gesù mis ensemble, messi insieme glorifie le Père. glorificano il Padre. Alléluia.
Donc Dieu cherche à se glorifier Dio cerca au travers glorificarsi de ta foi, attraverso la tua au fede, travers de ma foi. attraverso la mia Quand cela se fede. rencontre, Quando si il incontrano, crée les choses étranges, crea delle cose strane, les situations étranges, situazioni strane, les événements étranges. avvenimenti Parce que strani. la foi est étrange. Perché la fede è cosa La foi strana. n'est pas La normale. fede non è La foi normale. devient une folie. La fede diventa una Mais tu ne peux follia. pas faire ceci. Ma tu non puoi fare questo. On a dit, prends ton, Ha lève-toi. detto Cet homme s'est levé. alzati, prendi il tuo letto. Prends ton lit. Il Quell'uomo prend son lit. se l'è alzato, ha preso il suo Va da letto. ta maison. Vai a casa tua. Alors, il avait des chemins. C'erano due Aller à strade. la porte, c'était fermé. Andare alla porta e O remontare era sulla- chiuso. no, no, no. O risalire On m'a dit aller sul a tetto. ta maison. Ha detto no, mi ha detto vai a Le casa. même texte, Stesso c'est testo. dans Marc chapitre 2. Marco 2. Vous allez voir la différence. Potete vedere la differenza lì. Quelques jours après, Jésus revient à Capernaum. Qualche giorno dopo On a appris qu'il était à la maison. Gesù è venuto a Capernaum, hanno visto che era a casa. Il assemblait un si grand nombre de personnes que l'espace devant la porte ne pouvait plus les contenir. E si erano radunate tante persone davanti alla Il leur porta annonçait la nouvelle, la bonne nouvelle. e lui le annunciava la buona, La parole. la buona novella, Les la gens parola. vinrent à lui amenant un paralytique porté par 4 hommes. Le persone sono venute, 4 persone sono venute portando un paralitico. Comme ils ne pouvaient l'aborder Come non potevano à avvicinarsi cause de la foule, a causa della il folla, découvrit le toit. hanno scoperchiato La il tetto. foi fraye les chemins. La fede apre la C'est ça strada. les choses étranges. Sono queste le cose strane. Avant de déclarer que les choses étranges qu'ils ont vues, Prima di dichiarare le de cose la guérison de strane cet homme, che hanno visto della guarigione di quest'uomo, les choses étranges, ça veut dire qu'ils ont commencé à enlever le toit. la cosa strana già hanno cominciato a levare le pietre Qui dal t'a donné tetto. la permission? Chi ti ha dato il permesso Dans la di, maison qui di t'appartient aprire pas. il tetto della casa che non ti Et tu n'as même appartiene? pas les plans de cette maison. E tu non puoi il diritto Tu n'as même pas les plans de cette maison. non hai neanche il piano di questa casa, Tu non fais sai descendre la personne à la toilette. e tu vuoi far scendere quella persona che arriva Verset 5, alla Jésus, toilette. voyant leur foi, Gesù, vedendo la loro dit au fede, paralytique, dice al paralitico: mon enfant, figlio mio, tes péchés sont i pardonnés. tuoi peccati sono Il perdonati. y avait quelques scribes C'erano qualche étaient assis se dire, scribo comment cet homme parle-t-il ainsi? e diceva: come quest'uomo può Il blasfème. parlare così? Blasfema. Qui peut pardonner les péchés Chi può perdonare i si ce n'est peccati? Dieu seul? Se solo Dio, solo. Alors Jésus ayant aussitôt connu par son esprit, Allora Gesù, anche connu par son esprit, conoscendo del suo le spirito, Saint-Esprit lo Spirito qui Santo opérait en che Jésus-Christ, operava in Gesù les Cristo, communique li comunica ce que les autres pensaient. quello che gli altri pensavano. Ça fait partie des dons spirituels. Questo fa parte dei doni spirituali, Parole de connaissance. delle parole di conoscenza. Alléluia. Il les fait voir, comprendre ce qu'ils Gli fa pensaient. vedere e comprendere quello che pensavano. Il leur dit, lequel est plus aisé de dire au paralytique tes péchés sont pardonnés, È più facile dire al paralitico, ou de dire lève-toi, prends ton lit et marche. è più facile dire al paralitico: i tuoi peccati sono perdonati, o prendi il tuo letto e alzati, Or, afin que vous sachiez que le Fils de l'homme affinché sappiate che a il figlio sur la dell'uomo terre le pouvoir de pardonner les péchés, ha sulla terra il potere di perdonare i peccati. je te l'ordonne, Ti lo ordino, dit-il au paralytique, ha detto al paralitico: lève-toi, alzati, prends ton lit, prendi il tuo letto va dans ta maison. e vai a casa tua. et en l'instant, E all'istante il se leva, si alzò, prit son lit prese il suo et letto sortit en présence de tout le monde. e è uscito in C'est le presenza verset di qui tutti. m'intéresse. Questo è il versetto che mi Il piace. sortit en présence de tout le È monde. uscito in presenza di tutti, De sorte qu'ils étaient tous étonnés infatti, in modo che et tutti glorifiés, dit, erano stupiti tutti disons, nous n'avons jamais vu de pareil. e dicevano: noi non abbiamo mai visto una Et cosa remarquez simile. maintenant dans Luc, Adesso notate in Luca, la Bible dit, la Bibbia dice, le verset, comment dirais-je, 5, chapitre 5, hein, capitolo à partir 5, de 17. a partire dal versetto 17, La Bible dit ceci. Un jour, Jésus enseignait dans La le Bible verset, dit- verset 17. versetto Et la puissance du Seigneur s'est manifestée par des guérisons. e la potenza del Signore si è manifestata con le guarigioni. Marc n'a pas écrit ça. In Marco non è scritto questo. La puissance de Dieu s'est manifestée par des guérisons. La potenza di Dio si manifestava con le guarigioni. Mais ces jours-là, Ma quel giorno une lì seule personne était guérie, una sola persona era stata les guarita, paralytiques. che era il paralitico. La puissance de Dieu La potenza di Dio se manifeste partout où on annonce l'évangile. si manifesta Come là dappertutto où nous dove si sommes en train di manifesta il parlare. Vangelo, come anche qui adesso che stiamo parlando. Alléluia. La puissance de Dieu est disponible. La potenza di Dio è disponibile. C'est lui qui ouvre son cœur Colui che apre il suo cuore et qui croit à la e parole. che crede alla Il parola reçoit les miracles. riceve il miracolo.
Mais celui qui ne croit Ma pas, colui che non il crede va retourner tel qu'il est venu. ritornerà come Donc è c'est à venuto. nous de nous arranger à tel point que, Sta a noi di arrangiarsi a tal punto de façon que, in modo che quand nous écoutons la parole, quando ascoltiamo la parola nous devons agir dobbiamo par agire les choses étranges. con le cose La strane, base des choses étranges. con la base delle Ça veut cose dire la strane. base de la foi. Vuol dire la base della Rentrer fede, dans les choses étranges, entrare nelle cose strane, vivre ces choses étranges, vivere queste cose afin strane que notre Père soit glorifié. affinché il nostro Padre sia glorificato. Tout ce que nous faisons dans la foi Tutto quello che facciamo nella glorifiera fede le Père. glorificherà il Parce que c'est le Padre, Père qui vient, perché il Padre che c'est viene lui qui opère les miracles. è Lui che opera i Les miracoli. miracles. I miracoli. Attends une chose, c'est très bien. Ascolta bene, Le Saint-Esprit donne le don, lo Spirito Santo dà i doni, Jésus donne le ministère, Gesù dà il ministero, mais c'est le Père qui opère les ma è miracles. il Padre che opera il miracolo. Donc quand ta foi Quando tua fede s'exerce si esercita et rencontre au milieu e incontra in mezzo la foi de Dieu, la fede di parce que Dio, Dieu est la foi. perché Dio ha la Dieu fede, croit en toi et en Dio moi. crede in te e in me. Alléluia. Quand il a crié à cet homme, Quando ha creduto il questo a dit, uomo, prends ton, ha detto prends ton lit alzati, et va prendi dans il ta tuo maison. letto, vai a casa tua. Chers amis, Carissimi, donc il a crié à cet ha homme. creduto questo uomo, Mais les autres étaient là depuis longtemps. ma gli altri erano lì da tanto tempo, Personne n'était guéri. nessuno era stato guarito. Je vous assure, Vi partout assicuro. où l'évangile est annoncé, Dappertutto dove il Vangelo è annunciato, Jésus est disponible. Gesù è disponibile. Il pardonne encore les péchés Per- jusqu'aujourd'hui. perdona ancora i peccati fino a Parce que le oggi, problème que nous avons, perché il problema che abbiamo, qui nous bloque, che ci blocca, qui nous che paralyse, ci paralizza, qui nous che anéantit, ci qui nous annienta, empêche d'aller de l'avant, che ci impedisce di andare c'est le avanti, péché. è il peccato. Et Jésus est venu dans le monde. E Gesù è venuto Il nel a dit, il mondo est venu dans le e ha detto è monde venuto nel mondo pour pardonner les péchés. per perdonare i peccati. Et là, il Et n'était pas encore mort sur la E croix. lì non era ancora morto sulla Il est en train croce de travailler e stava lavorando avec le crédit du Père. sotto il credito del Padre. Il pardonne les péchés Perdona i peccati avec le crédit du col Père. credito del Padre. Mais après sa mort, Ma dopo la sua là morte, où nous vivons, adesso je come suis là viviamo, pour dire, io sono qui per dire ta foi la tua ne fede doit pas seulement être pour les miracles, non deve solo essere per il mais ta miracolo, ma foi la tua fede doit aussi s'arrêter. deve anche De savoir fermarsi que Jésus est di venu sapere che Gesù è pour venuto pardonner toutes sortes de formes de per péchés. perdonare ogni sorta di peccato, Quel que soit le péché. qualsiasi può essere il peccato. Vous savez le problème c'est quoi? Sapete qual è il Les problema? péchés que nous avons fait avant de connaître I Jésus. peccati che abbiamo fatto prima di conoscere Pour les Gesù, confesser c'est facile. confessarli è facile, Alléluia. Mais les péchés que nous commettons, ma i peccati che commettiamo quand nous sommes des chrétiens, quando siamo ça cristiani devient un peu lourd. diventano un po' pesanti. Pourquoi? Perché Nous pensons, nous raisonnons beaucoup. noi ragioniamo tanto, Nous raisonnons beaucoup. ragioniamo Ah, j'ai tanto. déjà demandé pardon Ho beaucoup già de chiesto fois. J'ai déjà perdono tante demandé volte, ho beaucoup già de fois de chiesto pardon, perdono beaucoup de fois de pardon. tante volte. Ah, donc je ne peux plus. No, adesso non posso più. Comme une fois, Come una volta une servante de Dieu m'a dit, una serva di Dio mi ha il detto, m'a raconté une histoire mi ha raccontato una de storia. personnes qui allaient se confesser ses péchés. Le persone che leurs andavano péchés. andavano a confessare i Ils loro quittaient peccati, ce pays, le canton ici pour aller quelque part. lasciavano questo cantone per andare in un'altra parte. Ça veut dire qu'ils avaient déjà trop confessé. Vuol dire che avevano già troppo Alléluia. confessato Et si je vais encore aller là-bas, qui e on va me andavano poser des questions. Mieux vaut aller confesser les péchés ailleurs. e dicevano che se andavo ancora lì mi facevano domande, allora è meglio Ça ne andare marche pas avec lontano. Questo non va Ça ne con, marche pas. non funziona con Dio Le questo. péché que tu fais au Tessin, Il peccato che fai in si Ticino, tu as un pasteur au Tessin, se tu hai il pastore in tu vas le Ticino, confesser ailleurs. tu vai a confessarlo Ça ne fuori, passe pas comme ça. non Tu funziona vas così. confesser chez ton Tu vai a pasteur. confessarlo dal tuo pastore, Hello? Parce que Dieu n'est pas un Dieu de désordre. perché il Dio non è di Ah, supposons que tu vas disordine. peut-être, je sais pas, à Genève, Magari vai à a Ginevra, Lausanne, ou Losanna. je sais pas où. Non so dove, Mais eux aussi, ils ont un pasteur de ce pays-là, n'est-ce pas? anche loro hanno lì un Ou tu peux aller pastore. confesser même en dehors de la Suisse. O puoi andare anche fuori dalla Svizzera a Tu peux aller confessare, confesser peut-être, je sais pas, au Congo. o anche al Congo puoi andare a confessare. Et tu appelles, c'est facile È facile fare questo. d'appeler un prophète. O magari chiamare un profeta, Pardonne, j'ai péché, c'est perdona, cela. ho fatto questo peccato. Dieu n'exauce pas ça. Dio non esaudisce questo. Parce que tu as un Perché père. tu hai un Un jour, padre. j'enseigne sur le père. Un giorno voglio insegnare sul Tu as padre. une famille. Tu hai una Tu as famiglia un père. Tu hai un Où Dieu padre a établi che Dio ha stabilito quelqu'un qui qualcuno garde ton âme. che cura la Et tua qui est anima, responsable de ton che è âme. responsabile Tu anche della laisses tua le anima. responsable de ton âme. Tu lasci il responsabile della Pour tua aller anima ailleurs. per andare Je suis là fuori. pour te dire, Sono qui per quel dirti, que soit le péché, qualsiasi può essere il peccato, Jésus est capable Gesù è capace d'ôter cela di togliere et que questo tu puisses vivre les miracles. e che tu possa vivere i miracoli. Le problème en est qu'on ne Il parle plus problema è che non parliamo du più péché.
del On peccato. parle des miracles, Si parla di on miracoli, parle de puissance. di potenza. C'est bien. Va bene Mais questo. si Jésus a dit, Ma se qui Gesù ha tes detto péchés i tuoi peccati te sont pardonnés. ti sono perdonati. Les gens se posaient la question, mais Le- qui est celui qui pardonne les péchés? Le persone si facevano domande, ma chi è colui Il che dit, perdona i peccati? j'ai reçu le mandat. Lui ha detto, ho ricevuto il mandato. C'est pas seulement que je pardonne les péchés. Non Maintenant, solo je che pose la perdono i question. peccati. Adesso faccio una Quand domanda. Jésus a dit tes péchés te sont Quando pardonnés, Gesù ha detto i tuoi peccati ti sono qui a vu perdonati? ses péchés pardonnés? Chi ha visto i suoi peccati perdonati? Personne. Nessuno. Donc cet homme a reçu par la foi, Quest'uomo l'ha ricevuto per fede. n'est-ce pas? Il a reçu par la Ha foi. ricevuto per la Donc fede. même pour les péchés, Anche per i comme je peccati, disais tout à l'heure, come dicevo les prima, péchés du i passé, peccati c'est del passato facile. è Mais facile. quand nous sommes en Christ, Ma quando noi siamo in Cristo ça devient un problème. diventa un problema. Des fois, les péchés, on ne confesse pas. A volte i problemi non li confessiamo. Oui, je ne suis pas trop d'accord seulement avec le même système, Non sono d'accordo con lo stesso mais le péché sistema, doit être confessé. ma il peccato deve Parce que des essere fois, on perdonato. pêche sans le savoir. Alle volte pecchiamo senza Des fois, tu peux dire des sapere. paroles, tu ne te Allora rends puoi pas compte. dire delle parole, Ça non peut ti blesser rendi une conto. personne. Puoi ferire una persona, Mais toi, tu ne sais pas. ma tu non lo sai. Mais quelqu'un souffre à Ma cause de toi. qualcuno soffre a causa tua. Il y a des péchés, peut-être ce n'est pas l'autre, mais c'est toi-même. E sono peccati che non è l'altro, ma sei tu Tu stesso. te lèves le matin, Ti alza al tu as des mattino, pensées bizarres, hai dei pensieri strani, les pensées négatives, pensieri negativi, l'inquiétude, inquietudine, la peur. paura. Ce sont des péchés Sono peccati qui encombrent notre foi, che qui encombrent. Sont les ennemis de notre sono i foi. nemici della nostra fede, Qui encombrent, che ingombrano notre che foi. ingombrano la nostra Et qui fede, empêchent notre foi d'exercer. che impediscono la nostra fede di esercitare. Jésus a dit à cet homme, Gesù ha detto a quest'uomo, lève-toi, alzati, tes péchés te sont i tuoi pardonnés. peccati sono perdonati. Je répète encore, Ripeto, la foi, la fede, la première obstacle, il primo ostacolo de la foi. della fede, premier paralytique de la foi, primo paralitico qui della nous fede, empêche che ci impedisce d'être en bonne di santé, essere in buona salute spiritualmente, physiquement, fisicamente, c'est le péché. è il peccato. Dans toutes les formes. In tutte le loro Or, il y a forme. une solution. Ora c'è una Et la soluzione. solution, c'est Jésus. E la soluzione è Gesù. Peu importe Poco importa ce que tu as fait. quello che tu hai fatto. Je te dis, Ti dico, ce soir, questa tu sera, peux dire à Jésus, tu puoi dire a Gesù, pardonne mes péchés, perdona i miei peccati, pardonne mes perdona iniquités. le mie iniquità. David, lorsque David priait, Dieu dit que David, l'homme selon son cœur, il dit pardonne même ce Quando- que j'ignore. Quando Davide pregava dice perdona anche quello che io ignoro. Ça veut dire qu'il compte ses péchés, c'est que là j'ai péché. Vuol dire che lì, Là j'ai péché. lì ho peccato, Là j'ai péché. io ho peccato, sapeva. Il dit ça. E lo dice, Pardonne-moi pour ça, perdona pour ça, per pour ça. questo, per questo, per Mais il questo. continue sa prière. Ma continua con la Il sua dit preghiera. au-delà de ce que je Al ignore, di là di quello che io ignoro, pardonne-moi. perdonami anche. Il ne veut pas que l'ennemi Non vuole che il nemico puisse toucher sa foi, possa toccare la sua puisse fede, affaiblir sa foi. possa indebolire la Mais sua lui, il fede. vivait dans l'ancienne alliance. Ma lui vive nella vecchia Toi et moi, nous sommes dans la alleanza. nouvelle alliance. Tu e io siamo nella nuova Le péché alleanza. n'est pas démodé. Il peccato non è fuori moda. Le péché n'est pas à l'école de dimanche. Il peccato non è della scola del Il péché è domenica. reale. Il peccato è reale. Et réel, È reale. est un ennemi vraiment, comment dirais-je, qu'on ne peut pas faire sans. Un nemico che Qu'on rencontre tous les jours. che incontriamo sempre Se tutti ti i giorni. travai. Se lavori Au lieu du al travail, luogo di lavoro ça ne peut pas manquer. non può Ce mancare. que tu attends, Quello che tu sur senti, ton lieu de travail, soprattutto on dit nel beaucoup lavoro, de bêtises. si racconta di C'est-à-dire que ce n'est pas stupidaggini. toi, Non sei mais tu, ce que tu écoutes. ma quello che tu Et que ascolti tu ne réagis pas selon la parole de Dieu. e che tu non reagisci secondo la parola di Ça devient Dio, un péché. diventa peccato. Alléluia. Tes péchés I tuoi peccati te sont ti pardonnés. sono perdonati. La paralysie de cet homme, La paralisi di quest'uomo c'était le péché. era il peccato. La source, c'était le péché. La sorgente veniva dal peccato, era il Mais peccato. quand il a reçu la réponse à ses péchés, Quando ha ricevuto la risposta al suo peccato, sa vie a été bénie. la sua vita è stata benedetta. Non seulement bénie, Non solo il reste benedetta, dans la bouche des personnes. rimane sulla bocca delle persone. La Bible dit, La Bibbia ceux dice, qui ont manifesté la foi, quello che hanno manifestato la fede, leur nom i loro nomi est dans la liste sono nella des lista héros de la foi. degli eroi della fede. Dieu veut mettre ton nom Dio vuole mettere il tuo nome dans le anche livre de la foi. nel libro della fede. Manifeste cela. Manifesta Mais le questo. premier ennemi, Ma il primo nemico, le péché, peccato, dans toutes ses formes. in tutte le sue forme. Dans toutes ses formes. In tutte le sue forme. La Bible déclare, La Bibbia quand dichiara- cet homme a pris, Quando quest'uomo ha Son preso lit, il est sorti. il suo letto e è uscito, les gens ont crié. J'aime bien cette le parole. persone hanno Dans gridato. Luc chapitre 5, In Luca capitolo 5, j'aime bien ce qu'ils ont dit. mi piace quello che hanno detto queste persone.
Il dit, qui peut pardonner les péchés si ce n'est Dieu? Chi può perdonare i peccati se non Dio? Tous, verset 26, tous étaient dans l'étonnement. Tutti erano stupiti. Tous étaient dans l'étonnement. Tutti erano stupiti. Écoutez très bien. Ascoltate. Étonnement, Stupiti glorifier Dieu e glorificavano et Dio. rempli de crainte. Erano riempiti di timore. Il E disait, dicevano, nous avons vu aujourd'hui abbiamo visto oggi des choses delle étranges. cose strane. 3 choses. 3 cose. Ils étaient dans l'étonnement, Erano stupore, glorifier Dieu glorificavano Dio, et rempli de crainte. erano riempiti di timore. Nous avons vu aujourd'hui Noi abbiamo visto oggi que le Père nous accorde aujourd'hui che il Padre ci accordi cette oggi grâce questa de grazia secouer notre foi, di scuotere la nostra qui fede, puisse sortir de toutes sortes de formes de péché, che possa uscire da ogni forma di peccato, que nous puissions avoir une foi authentique. che possiamo avere una fede autentica. Et chaque fois que nous agissions, E ogni volta che agiamo, qu'il y ait l'étonnement, che ci sia lo stupore, qui amène la crainte, che porta il timore, mais Dieu est glorifié. ma Dio è glorificato. Alléluia. La Bible dit, La Bibbia dice, lorsque Daniel quando Daniele a été jeté dans la fosse è de stato lion, buttato nella fossa degli à leoni, cause de sa foi, a causa della sua fede, c'était à cause de sa era a foi, causa della sua fede, on a fermé, hanno chiuso, on l'a mis dans, comment on appelle ça maintenant, le terme là, on utilise beaucoup, quand on vous enferme, on l'a mis dans les quarantaines, quarantaine. Personne ne peut prier, sa prière était mise dans les quarantaines. la sua preghiera è stata messa in Personne ne peut quarantena. adresser une prière à un autre Dieu sinon qu'au roi. Nessuno non Quarantaine de prières. poteva fare Mais una sa preghiera foi, a nessuno all'infuori del re, ma la sa sua foi fede, disait, la sua fede, Et continue à prier 3 fois. lui continuava sempre a pregare 3 Et volte. tout, fait al ouvrir la giorno. fenêtre Apre la en direction finestra de Jérusalem. in direzione di C'est ce que nous Gerusalemme, avons entendu le dimanche. quello che abbiamo sentito Parce domenica, que Salomon avait prié. perché Salomone aveva pregato Qui que ce soit, chiunque où qu'il soit, o che sia, s'il prie en direction de Jérusalem, se prega in direzione exauce-le. di Gerusalemme, esaudiscilo. Alléluia. Et Daniel, chaque jour, E Daniele il continuait. ogni giorno Il avait la foi. aveva la fede, Et cette foi, questa fede, il n'a pas laissé cela. Non l'ha Jérusalem. lasciata. Malgré dans la captivité. malgrado che era in Mais il cattività, continue à agir. ma continua a Il agire. était déterminé Era dans determinato sa foi, nella sua comme fede, ces hommes come questi et uomini comme cette femme. e come questa donna, Déterminé. determinati Aussi longtemps qu'il vit. fino a quando vivono. La Bible dit. La Bibbia dice, Bref, la conspiration a été faite. la cospirazione è stata fatta contro Il a été Daniele, jeté dans la è fossa stato dei leoni. buttato nella fossa degli leoni, Mais le roi savait que c'était injuste. ma il re sapeva che era ingiusto. Laisse-moi te dire. Lasciati dire, Partout où on nous accuse injustement. dappertutto dove ci accusano ingiustamente, Quand on t'accuse injustement, Quando ti accusano la ingiustamente, personne qui on parle ingiustement de toi, la persona che sta parlando S'il est giustamente di te, sincère, se è sincera, quand t'arrives à dire, prima o poi mon dirà, cœur il mio n'était cuore pas content de ce que j'entendais. non era Tôt ou contento tard, il le di dirà. quello che ho sentito, prima o poi lo dirà. Tôt ou tard, il le dira. Prima o poi Parce lo que dirà. son cœur, Perché il Dieu suo est cuore, juste même pour les injustes. Dio è giusto anche per gli ingiusti. On ne peut pas laisser comme ça, Non lo puoi lasciare così, gratuitement, que tu dis n'importe quoi pour une personne. gratuitamente, Même che si tu dica passe des qualcosa per années. una persona, anche se passano Tôt ou anni, tard, prima o poi La vérité surnagera. la verità verrà a galla. La Bible dit, La Bible le roi dit- n'a pas dormi. Il re non ha Vous dormito. avez remarqué ça? Avete notato Il n'a che pas dormi. il re non ha dormito? Alors que si vous lisez très bien la Bible, Allora se le leggiamo, roi était en train de se il préparer re stava preparandosi pour mettre David au-dessus de tout. per mettere Davide Au-dessus de tout. al di sopra di Les tutti, satrapes, les magiciens et tous les autres. e satrapi e i magi. Daniel, pardon. je Daniele, dis eh? Daniel. Alléluia. Daniele, Daniel, pas Daniele. David. Il devait les mettre au-dessus. Doveva Il s'est metterlo préparé. Lui stava Et preparando. ils ont compris. E loro hanno capito. Alors il faut qu'on le casse. Adesso dobbiamo Ne vous en spezzare. faites pas. Non preoccupatevi di Il y a questo. beaucoup de gens dans ce monde Ci sono tante persone in qui ont questo mis des mondo poisons pour que leurs amis, leurs frères, leurs copains, leurs maris, leurs femmes meurent. hanno messo il veleno affinché i loro amici, i Certains loro, ont i réussi loro dans leur plan compagni, i loro mogli muoiono. machiavélique. Certains ont réussi dans leur plan machiavélique. Certi hanno ricevuto nei loro piani, Ils ont réussi. hanno ricevuto nei Non, loro, ils ont réussi. sono riusciti nei loro piani Mais je vous machiavellici. l'assure, ce sont les gens plus malheureux que ceux qu'ils ont tués. Ma queste persone sono le persone più disgraziate di quelle che hanno ucciso. Ils sont malheureux. Parce qu'ils Sono savent qu'à cause de moi, infelici. cette personne a quitté la terre. Perché sanno che a causa mia questa persona ha lasciato la terra. Laissez-moi vous dire, Lasciatemi il ne dire, peut pas vivre dans la paix. non può vivere in Le pace. sang humain, Il sangue tu ne umano, peux pas vivre dans la paix. tu non, Jamais. non puoi vivere nella pace Tu ne mai. peux pas vivre dans la paix. Tu non puoi vivere nella C'est pace. impossible. È impossibile. Ce qui s'est passé dans l'état d'Abel, Quello che è successo al tempo di dans ce Abele, temps parlera.
Le sang il, va il crier. sangue parlerà, il sangue Le griderà, sang criera. il sangue griderà. Tôt ou tard, Prima o poi, ou tu le confesses, o tu lo ou confessi tu passes par les mêmes chemins. o tu passi lo stesso cammino. Mais quand toi tu as tué, Quando tu hai l'autre ne ucciso, savait pas. l'altro non Mais sapeva, dans ton tour, ma al tu tuo, le sauras que tu es en train de mourir. al tuo turno saprai che tu Tu es en train de mourir. che stai morendo. Amen. C'est important. Important. Alors Daniel, la Bible dit, Daniele, la Bibbia dors avec les lions. dorme con i leoni. Très tôt le matin, le roi vient. E presto mattina il re viene Il dit, e Daniel, e chiama Daniele, l'homme de Dieu, uomo di Dio, celui qui sert Dieu avec persévérance. colui che serve Dio Est-ce con que ton Dieu perseveranza. t'a pu t'aider? Il tuo Dio ha potuto aiutarti? Daniel lui répondit, Daniele oh risponde, roi, vis éternellement. o re, vivi in eterno. Mon Dieu a envoyé un ange qui a fermé la bouche des lions. Il mio Dio ha mandato un angelo che ha chiuso Parce la qu'il bocca dei sait, il sait leoni, que je suis innocent. perché sa che io sono Je n'ai innocente. rien fait de Non mal. ho fatto niente di male. Il sait qu'il n'a rien fait de mal. Sa che non ha fatto niente di Il ne male. faisait que prier Faceva solo che pregare à la direction de ce qu'il faisait avant. in direzione come faceva C'était prima, in sa direzione foi. di Gerusalemme. Era Mais la Bible la sua dit- fede. Ma la Bibbia dice À partir de ces jours, che a partire da quel giorno cela a amené la crainte. questo ha portato il timore. Pourquoi? Parce que les hommes qui ont accusé Daniel Perché gli uomini che hanno accusato ont été Daniele jetés dans la sono fosse. stati gettati loro nella fossa. Et leurs familles, leurs enfants, Loro famiglie, i loro figli e le loro mogli. avant qu'ils n'arrivent, E prima che les toccano lions les il prenaient fondo della fossa, i et leoni, brisaient même leurs os. le ossa le hanno prese e hanno spezzavano anche le loro ossa. Alléluia. Imaginez-vous, Immaginate, ils ont été tués. sono stati Cela uccisi. a amené la crainte. Questo ha portato il timore. Et le roi a donné l'ordre. E il re ha dato Il faut l'ordine. qu'il y ait du respect Bisogna avere il pour le rispetto, Dieu de Daniel. esserci il rispetto Celui per che il Dio oserà. Daniele. Colui che oserà Dites n'importe quoi. a dire qualsiasi cosa, Sa maison. la sua casa Et lui e lui sera comme une immondice. saranno come immondizia. Alléluia. Vous voyez que la foi de Daniel Vedete che la fede di a amené Daniele la crainte. ha portato il timore, Dieu était Dio è glorifié. stato glorificato Alléluia. Et c'est ce que les faits e questo è l'effetto de la foi della de fede ces 4 hommes di questi 4 et du uomini 5e de celui-même le e paralytique. il quinto che era lui il paralitico. Parce qu'il y a beaucoup de personnes qui sont malades, Ci sono tante persone che sono mais ils ne malate veulent pas être allées à l'église. ma non vogliono andare in chiesa. Alléluia. Beaucoup de personnes ont des problèmes. Tante persone hanno Ils ne veulent problemi, même pas compris pour eux. non vogliono neanche che si prega per loro. Parce qu'ils se sentent bien, ils ont l'argent, ils Perché ont si tout. sentono bene, hanno i soldi, hanno tutto. Pour arriver qu'on t'apporte, Per arrivare che ti il faut avoir aussi portano l'humilité. a diventare anche Sachant umiltà, que tu es dans le péché, sapendo che sei nel mais tu vas peccato, quand même. ma vai lo stesso. Il faut la foi. Bisogna avere la fede. Et cette foi aussi, E questa fede non seulement l'a pardonné les péchés, non solo le ha perdonato i mais peccati, l'a guéri. ma l'ha guarito Parce qu'il agit par obéissance. perché ha agito per obbedienza. Agissons par obéissance Agiamo per au lieu de obbedienza comprendre les choses. invece di cercare di capire le Les cose. scribes, les E pharisiens i scribi, i qui farisei étaient là che erano lì étaient en train d'analyser toutes les paroles de stavano Jésus. analizzando tutte le Malgré parole que di la Gesù. puissance de Dieu était disponible Allora che la potenza di Dio era pour disponibile guérir tout le monde. per guarire tutti, Mais personne n'était ma guéri. nessuno è stato guarito. Souvenons-nous, Ricordiamoci. chaque fois que l'évangile est prêché, Ogni volta che l'Evangelo La è predicato, puissance de Dieu est la là. potenza di Dio è pour lì. toutes sortes de formes de miracles que tu veux, Per ogni sorta di miracolo che tu vuoi, tout ce que tu veux, tutto quello che tu comme vuoi, miracle que tu veux. che il miracolo che tu Parce que vuoi, Dieu veille sur sa parole perché pour l'accomplir. Dio veglia sulla sua parola per compierla. Mais ce que moi je propose Ma aujourd'hui, quello che io propongo oggi, la première des choses, la prima cosa, prions pour que toutes sortes de formes de péché preghiamo che ne ogni sorta trouvent di, pas leur vie dans, leur action dans notre vie. ogni sorta di peccato non trovano azioni nelle nostre vite. Non, ça ne doit pas être. Non deve essere Peu così. importe. Poco importa. Ça semble comme si être Sembra bizarre, come strano, mais prie chaque jour. ma prega ogni giorno. Je sais que tu es avec moi. Io so che tu sei con me. Par la foi, Per fede tu peux me pardonner. tu puoi Tu m'as perdonarmi. déjà Mi pardonné. hai già perdonato, Mais toi, tu vois mon cœur. ma tu vedi il mio cuore. Seigneur, tu vois mon cœur. Signore, vedi il mio Il y a des cuore. gens qui étaient sensibles. Ci sono persone che erano sensibili, Ils sont devenus ma insensibles. sono diventate Parce insensibili. qu'ils ont tellement reçu des coups dans leur Perché vie. sono talmente ricevuto colpi nella loro vita. Alléluia. Ils commencent à rendre coup par coup. Comincia a rendere colpo per colpo. Non, c'est pas normal. Questo non è normale. Ça veut dire que nous sommes Vuol devenus dire che- insensibles. vuol dire che siamo diventati Hello? insensibili. On commence à rendre le mal par le mal. Cominciamo a rendere il male per male. J'ai vu une discussion, pas une discussion, mais une parole sur notre parole. Ho visto una parola su Un homme un'altra de Dieu a parola. écrit Retour à l'expéditeur. Un uomo di Dio è ritornato L'autre a all'espeditore. dit Ça, ce n'est pas une prière biblique. Ce n'est pas une prière Questo non biblique. è preghiera Ce n'est biblica. pas une prière biblique Non è preghiera du Nouveau biblica Testament. del Nuovo Il parle du Testamento. Nouveau Testament. Parla nel Nuovo Parce que Testamento. Jésus a dit de pardonner. Perché Gesù ha detto di perdonare. Alléluia.
Et moi, j'étais là au milieu. E io ero lì in J'ai dit, mezzo. il y a une vérité, C'è una il y a verità, une partie de vérité. c'è una parte di Mais verità. sincèrement, Ma sinceramente, quand on est habitué à recevoir des coups, quando siamo abituati a ricevere vous colpi, risquerez de devenir amer. rischiate Hello? di diventare amari. Quand vous êtes sujet de moquerie, Quando siete soggetti vous risquez de devenir amer. di scherzi, diventate amari. Quand vous êtes sujet Quando au siete coup de soggetti l'ennemi, ai colpi del nemico, vous risquerez de devenir amer. rischiate di diventare amari. Mais Dieu nous Ma demande Dio ci chiede, que tout ce qui est amer, tutti quelli che sono Amertume, amari, manque amarezza, du pardon, mancanza di perdono, pensée négative, pensieri negativi, pensée bizarre, pensieri strani, ne soient pas le sujet de nos vies. non siano il soggetto delle nostre Alléluia. vite, Même si ça nous fait mal, anche se ci fanno male, mais ôtons cela. ma togliamo questo. Amen. Amen. Afin que nos cœurs soient purs. Affinché i nostri cuori siano La Bible dit puri. heureux ceux qui ont le cœur pur. La Bibbia dice, Ça, c'est la première prédication de Jésus. beati quelli che hanno il cuore puro, la Car prima ils verront predicazione di Gesù, Car perché, ils verront Dieu. perché vedranno Dio. C'est seulement ceux qui ont le cœur pur. Solo quelli che hanno il cuore peuvent voir puro, Dieu. che possono vedere Et Dio. ceux qui n'ont pas le cœur pur E quelli che non hanno il cuore ne puro ne le verront jamais. non lo vedranno mai. Alors, les choses Le étranges cose strane dont je parle ce soir, che sto parlando ce questa sont sera des choses sono delle qui cose viennent de la base de la che foi. vengono dalla base della Que ta foi fede, arrache che la tua fede afferri tout ce qui peut être pardon. tutto quello che può essere perdono. Aujourd'hui. Oggi Nous allons nous lever. ci Et alziamo nous allons prier. e preghiamo. Tout ce qui peut être Tutto quello che può le plan de essere l'ennemi il piano del qui nemico sème dans ma vie. che semina nella nostra sème dans ta vie. mia vita, nella tua vita. Peut-être nous sommes en train de dire, Magari stiamo dicendo pourquoi je n'arrive pas à avancer dans ces domaines? perché non arrivo ad andare avanti E pourtant je in donne mes offrandes. questo campo Je donne mes dîmes. e do le offerte, le Je fais decime, tout. faccio tutto. Pourquoi ceci? Perché questo? Parce que quelque part, Perché da qualche il y a une parte tâche c'è una que Dieu macchia enlève ça aujourd'hui. che Dio tolga. Et la foi abbi la Que fede aujourd'hui, che oggi il enlève tout. toglie tutto. Il est mort. Lui è morto. Dans Luc 5, In Luca Jésus 5 n'était pas encore mort. Gesù non era ancora E morto. maintenant où nous Ma parlons, adesso che stiamo Gesù è stiamo déjà parlando, mort. Gesù Il a era déjà già souffert sur la morto. croix. Ha già sofferto Donc sulla c'est croce. facile pour nous È facile per noi d'arracher tout ce qui est pardon, di prendere tutto quello che è qui puisse nous perdono, che purifier. possa Levons-nous, purificarti. prions ensemble. Alziamo, preghiamo Prions insieme. ensemble, je prie Preghiamo avec insieme. toi. Preghiamo insieme. Levons-nous, prions ensemble. Alziamo, Alléluia. preghiamo insieme. C'est que tout ce qui est contraire à la foi. Tutto quello che è contrario alla Tous fede. ces- Shalom, shalom, peuple de Dieu, mesdames et messieurs, merci de participer avec nous dans cet enseignement. Si vous avez des questions par rapport à cet enseignement ou d'autres enseignements que nous avons fait d'avant, n'hésitez pas de poser des questions. Je suis là disponible pour vous répondre. Parce que des fois, les paroles, on ne comprend pas. Donc, je suis disponible. Vous voyez le numéro de téléphone et je serai là pour vous répondre. Si c'est pour la première fois que vous êtes rentré en contact à ce genre de message, que c'est pour la première fois que le message vous a touché, écoutez, ici on n'a pas assez de temps. Veuillez aussi téléphoner, je vais vous aider comment accepter Jésus-Christ et je vais vous aider personnellement comment aussi peut-être vous avez déjà accepté Jésus, mais vous avez régressé, ne vous en faites pas, je vais vous aider. Que Dieu vous bénisse. N'oubliez pas, s'il vous plaît, de nous aider financièrement afin que nous puissions continuer à faire de grandes choses. Les appareils que nous avons, ça date. Pour les changer, pour que vous puissiez toujours avoir quelque chose. En tout cas, nous avons besoin de vos finances. Aidez-nous par rapport à ce qui sort en bas de l'écran. Au nom de Jésus, que Dieu vous bénisse. Merci.